Merhabalar herkese, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle çok güzel bir lif modelinin yapım aşamalarını paylaşacağım. Lifimiz çilek lifi olacak arkadaşlar. Çilek modeli yapacağız lifimizde ve bu iki güzel rengi kullanacağım, kırmızı ve beyazla lifi oluşturmaya çalışacağım. Umarım beğenir, siz de bana eşlik edersiniz. Hep birlikte yapmış oluruz bu güzel modelimizi. Tığ olarak da 9 numara 1,15 milimlik tığ kullanacağım arkadaşlar. Şimdi dilerseniz zaman kaybetmeden hemen yapım aşamalarına geçelim. Lifimiz için önce zincir çekerek başlayacağız arkadaşlar. Şöyle çok sıkı bir zincir olmasın, çok aşırı da gevşek olmasın. Toplamda 85 tane zincirle başlayalım. Lif boyutu olarak vereyim ben size sayıyı. Fazla gelirse kenarında zincirimiz kalsın, kısa gelmesin ama fazla gelmesinde zarar yok. Evet, 85 adet ilmeğim hazır, zincirimi hazırladım arkadaşlar. Şimdi şuradan saymaya başlayalım. Dipten değil, 1 2 3 4 5.'nin içerisine ipimizi tığımızın üzerine alarak 5. ilmeğimizin içerisine geçip bir ikili trabzan yapıyoruz. Şöyle baş tarafta da bir kutucuk hazırlamış olduk. Bir tane zincir çekiyoruz ve bir ilmek atlayıp diğerinin içerisine geçip yine bir ikili trabzan. Yine bir tane zincir çekiyoruz. Bir ilmek atlıyoruz. Sonrakinin içerisine geçip bir ikili trabzan. Tekrar bir zincir, bir ilmek atlıyoruz ve sonrakine. Bu sırayı da bu şekilde kutucuklar oluşturarak bir zincir ve bir ilmek atlayıp sıra sonuna kadar geleceğiz arkadaşlar. Hep aralara bir zincir ve bir ilmek atlıyoruz. Sonrakinin içerisine ikili trabzan. Bir ilmek atlıyoruz. Sonrakine ikili trabzan. Bu şekilde kutucuklarımızı sıra sonuna kadar zincirimiz boyunca hazırlayacağız. Yalnız sayılı bir şekilde hazırlamanız gerekiyor arkadaşlar. Toplamda 37 tane kutucuğumuz olması gerekiyor. 37 kutucuğa tamamladıktan sonra zincirinizde arta kalan bölüm olursa orayı bırakın. Daha sonrasında orası kesilir. Şimdi ben bu kutucukları 37'ye tamamlayayım. Hemen geleceğim. Evet arkadaşlar, 37 tane toplamda kutucuğumuz hazır. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekip geriye dönüyorum. İpimi tığımın üzerine alıp baştaki trabzanımın üzerine bir ikili trabzan yapacağım. Pardon. Bir ikili trabzan yapıp baş tarafa bir kutucuk yaptık. Bir tane zincir çekiyorum. Hemen buradaki kutucuğumuzu atlıyoruz. Bunun yani şu bir sonraki kutucuğun içerisine geçiyoruz arkadaşlar. İpimi yine tığımın üzerine aldım ve bu kutucuğun içerisine ilmeğimi uzatıyorum. 1 2 ve üçlü fıstık yapıyorum. Tek seferde çekip kapatıyorum. Araya bir zincir. Tekrardan aynı kutucuğun içerisine ikinci üçlü fıstığımı yapıyorum. 2 ve 3. Tek seferde çekip kapatıyorum. Araya bir zincir. Tekrardan aynı kutucuğun içerisine üçüncü üçlü fıstığımı yapıyorum. 2 ve 3. Tek seferde çekiyorum, kapatıyorum ve tekrar bir zincir. Ve dördüncü fıstığımızı da yine aynı kutucuğun içerisine yapıyoruz. 1 2 ve 3. Tek seferde çekip kapatıyorum. Tekrar bir zincir. Şimdi yine bakın, hemen ilk kutucuğumuzu atlayıp diğerinin içine geçiyoruz. Ve buraya bir ikili trabzan. Tekrardan araya bir zincir ve bir kutucuk, sıradaki kutucuğu atlayıp diğerinin içine geçiyoruz. Ve bunun içerisine de ilkinde olduğu gibi 4 tane üçlü fıstık yapacağız. Bir zincir, aynı kutucuğun içerisine ikinci, 2 ve 3 kez dolduruyoruz her seferinde. Kapatıyoruz ve bir zincir. Hep aralara bir zincir arkadaşlar. 1
2 ve 3. Tek seferde çekip kapatıyorum. Bir tane zincir. Şimdi sonuncu dördüncü üçlü fıstığımızı yapıyoruz. 1 2 ve 3. Tek seferde çekip kapatıyoruz. Tekrardan bir zincir. Bir zincir çekip yandaki kutucuğu, hemen ilk kutucuğu atlayıp diğerine geçiyoruz. Ve buraya bir ikili trabzan. Tekrardan araya bir zincir. Yine sıradaki kutucuğu atlayıp diğerine geçiyoruz. Aynı şekilde 4 tane üçlü fıstık dolduracağız. Hep aralara bir zincir ve tek seferde çekip kapatıyoruz. Bir zincir. Bunu da yapalım birlikte. İkinciyi geçtim. 1 2 ve 3. Çekip tek seferde kapatıyorum ve bir zincir. Üçüncüdeyiz. 1 2 ve 3. Çekip kapatıyorum. Ve bir zincir. Dördüncüyü yapıyoruz. Yani sonuncuyu. 1 2 ve 3. Tek seferde çekip kapatıyorum. Yine bir zincir. Üzerine alıyorum. Yandakini atlayıp ikinci kutucuğumun içerisine bir ikili trabzan, tekrardan bir zincir ve yandakini atlayıp diğerinin içerisine yine 4 tane üçlü fıstık yapıyoruz. Bu şekilde bütün kutucuklarımızın içine bu işlemi uyguluyoruz arkadaşlar. Sıra sonuna kadar bu şekilde gelin. Evet. Fıstıklarım tamam arkadaşlar. Toplamda 2, 4, 6, 8 ve 9 tane dörtlü fıstığımız olacak. Şimdi sıra sonuna geldik. Yine fıstıklarım bittikten sonra yine bir zincir çektim. Ve yandaki kutucuğun hemen tepesine batıyorum arkadaşlar. Bir ikili trabzan. Yine bir tane zincir çekiyorum ve bu zincirimizin de şöyle orta kısmına gelecek şekilde bir ikili trabzan da buraya yapıp bu sırayı bitirmiş oluyorum. Bir tane de zincir çekip ipimizi buradan kesiyoruz. Tekrardan diğer taraftan başlayacağız sonraki sıraya. Şimdi renk değiştireceğiz arkadaşlar. Tekrar bu baştan başlayacağız. Ve şöyle bakın, zincirimin şurada 2 tane ilmek kalıp bırakıp üçüncünün tepesine batıyorum ve kırmızı ilmeğimi bu şekilde çıkarıyorum. Bir tane zincirle sabitliyorum. Tekrardan şöyle sağlam olsun diye ipi üzerinden attım. Aynı yere bir kere daha batıp bir sık iğne yapıyorum. Daha sonra da bu ipinizi kesebilirsiniz. Kesip alalım. Bu arada bu modeli ben sevgili Örgü Becerikli Hanım arkadaşımın kanalında gördüm. Kendisinin de eline emeğine sağlık diyorum. Ve şimdi arkadaşlar devamında 2 tane zincir çekip kutucuğumuzun içerisine bir sık iğne yapıyoruz. Tekrardan 2 zincir çekip yandaki kutucuğun içerisine geçip bir sık iğne de buraya yapıyoruz. Ve şimdi tekrar 1 ve 2 tane zincir çekiyoruz. Dörtlü fıstıklarımızın üzerine aralardaki bakın yuvaların içerisine tekrar fıstıklar yapacağız arkadaşlar. İpi aldım, tığımın üzerine ilk yuvanın içerisine geçiyorum. 1 2 3 tane dolduruyorum. Kapatmıyorum. Tekrar ipimi aldım tığımın üzerine ve yandaki yuvanın içerisine geçiyorum. 1 2 3 tane de buraya dolduruyorum. 2 tane fıstığım oldu. Tekrardan son yuvanın içerisine geçiyorum. 1 2 3 kez dolduruyorum. 3 tane fıstığım oldu. Şimdi şuradan ipimizi tutalım ve bunların hepsini tek seferde çıkaralım. Tuttuğumuz ipin içinden de tığımızı geçirip kapayalım. Bu şekilde kapadık. Devamında 1 2 tane zincir çekiyoruz. Yandaki kutucuğun içerisine iniyoruz. Üzerine almadan buraya sık iğne yapacağız. Şu şekilde bombeyi de kendinize doğru vereceksiniz. Böyle 3 boyutlu bir fıstık çilek oluşturmuş oluyoruz arkadaşlar. Bombe sizden taraf olsun. Devamında 1 ve 2 tane zincir çekiyoruz. Yandaki kutucuğa geçip bir sık iğne yapıyoruz.
Pardon. Sık iğneyi yaptıktan sonra tekrardan 2 tane zincir üzerine alıyoruz ve ilk yuvamızın içerisine geçiyoruz. 1 2 3 kez dolduruyoruz. Tekrar bir sonrakine geçiyoruz. 1 2 3 kez dolduruyoruz. 2 fıstığımız oldu. Tekrardan sonuncu yuvamıza geçiyoruz. Yine 3 kez dolduruyoruz. İpimizi tutup hepsini tek seferde çıkarıyoruz. Tuttuğumuz ipi de alıp kapatıyoruz. 1 ve 2 tane zincir çekip hemen yandaki yuvanın içerisine iniyoruz. Bombeyi kendimize doğru vererek buraya şöyle bir sık iğne. Devamında yine 2 zincir ve yandaki kutucuğun içerisine geçip bir sık iğne. İkinci çileğimiz de hazır arkadaşlar. Sonrasında yine 2 zincir, bunu da birlikte yapalım. Aynı şekilde devam edeceğiz. İlk yuvanın içerisine geçiyoruz. 1 2 3 kez dolduruyoruz. Şurayı tekrarlayacağım. Evet. Yandaki yuvaya geçiyoruz. 1 2 3 kez dolduruyoruz. 2 fıstığımız oldu. Son yuvaya geçiyoruz. 1 2 3 doldurduk. İpimizi tuttuk. Tek seferde çıkardık. İpimizi de aldık ve topluyoruz. Devamında yine 2 tane zincir ve yandaki kutucuğun içerisine iniyoruz. Bir sık iğne. Sonrasında yine 2 zincir ve yandaki kutucuğa geçerek aynı işlemleri tekrarlayacağız. Bakın bu şekilde tatlı çileklerimiz oluşmaya başladı. Sıra sonuna kadar bu aşamaları tekrarlayarak gelelim. Evet arkadaşlar, son çileğimi de yaptım ve sıra sonuna geldim. İndim aşağı, bir sık iğnemi yaptım. Devamında 1 2 tane zincir, şu ipimizi de bu son bölümde arada yürütüp kaybedelim. 2 tane zincir çektim ve yandaki kutucuğa geçiyorum. İpi de araya aldım. Bir sık iğne yapıyorum. Tekrar bir tane zincir çekip burada hemen trabzanımızın tepesine batıp bir sık iğne ile burayı da bitiriyoruz. Devamında bir tane zincir çekip ipimi kesiyorum. Şu ipimizi de arada yürüttük. Onu da burada keselim. Daha sonraki sırada da bu ipimizi arada kaybedip bunu da keseceğiz. Şimdi bakın, çileklerimizin ilk sırası tamam. Şimdi tekrardan beyaz rengi. Beyaz ipimi aldım arkadaşlar. Şurada ilk başta hani sık iğne yapmıştık. Onun içerisinden geçiriyorum tığımı. İpimi de aldım. İlmeğimi çıkarıyorum buradan. Beyaz ilmeği çıkardık. Şimdi şöyle üstten atalım. Yine burayı bir sağlamlaştıralım. Daha sonrasında tekrar aynı yere bir kez daha batıp bir sık iğne yapalım buraya. Şimdi devamında 1 2 3 ve 4 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. İpimi tığımın üzerine aldım ve bunu atlıyoruz. Buradaki yuvayı atlayıp ikinci yuvanın içerisine bir ikili trabzan yapıyoruz. Şimdi çileklerimizde kaydırma yapacağız arkadaşlar. Yani çilek üzerine çilek koymayacağız. Baş tarafı boş bırakıp şu orta bölümlerden çilek aralarına tekrar çilek tabanı oluşturacağız. Trabzanı yaptık. Bir tane zincir çekiyorum. Bir zincir çekip bu çileğimizin tepesine, bakın topladığımız yere, ipimiz yine tığımızın üzerinde topladığımız yerden arkadaşlar bir ilmek çıkarıp buraya bir ikili trabzan yapıyoruz. Baş tarafta 2 tane boş kutucuğumuz olacak. Sonraki çilek aşamasında tekrar buralara da çilek koyacağız. Şu an burayı boş bırakıyoruz. Aralara koyacağız arkadaşlar. Tekrar bir tane zincir. Ve şimdi tekrar üzerine ipimi alıyorum. Bu ortadaki, bakın ortadaki yuvaya geçiyorum. Buraya yine üçlü fıstıklar yapacağım. 3 kez doldurdum. Tek seferde çekiyorum, kapatıyorum. Araya bir zincir. Tekrar aynı yuvanın içerisine ikinci üçlü fıstığı. 2 ve 3. Tek seferde çekip kapatıyorum. Araya bir zincir. Yine aynı yuvanın içerisine 1 2 3 çekiyorum,
kapatıyorum. Araya bir zincir ve dördüncü fıstığımı da yine aynı yuvanın içerisine. 4 tane üçlü fıstığımı tamamladım arkadaşlar. Şu sırayı tekrarlıyoruz yani. Sadece yerlerini değiştirdik. Şimdi devamında yine bir tane zincir çekiyorum. İpimi aldım üzerine ve yine çileğimin tepesinde topladığımız yerden, burada yuvası kendini belli ediyor zaten. Kolayca bulacaksınız. İkili trabzan. Tekrar bir tane zincir çekip ortadaki yuvaya geçiyorum. Aynı işlemleri buraya da tekrarlayacağım arkadaşlar. Yine üçlü fıstıklar yapacağız. 2 3 doldurdum. Tek seferde çektim, kapadım ve bir tane zincir. Aynı yuvanın içerisine ikinci fıstığı. 3 tane doldurdum, çektim, kapadım. Tekrar araya bir zincir. Aralara hep bir zincir. Aynı yuvanın içerisine üçüncü fıstığımı yapıyorum. Bunu da birlikte yapalım. Üçüncüyü de yaptım. Araya bir zincir ve aynı yuvanın içerisine dördüncü üçlü fıstığımı dolduruyorum. Ve 3 çektim, kapadım. Bir zincir, yine üzerine alıyorum çileğimin tepesinden bir trabzan. Sonra yine bir zincir. Aralara hep bir zincir. Fıstık aralarına da geçiş trabzan yaptığımız aralara da yine ortadaki yuvaya geçip aynı şekilde üçlü fıstıklarımızı 4 adet aynı yuvanın içerisine dolduracağız arkadaşlar. Sona kadar geleceğiz. Sonra da yine çileklerimizin kalan kısmını oluşturmaya başlayacağız. Evet, sıra sonuna geldim arkadaşlar. İlk trabzanımı yine çileğimin tepesine yaptım. Bir tane zincir çekiyorum. Şu ipi de yine arada kaybedeceğim. Buradan bir zincir çektikten sonra yine ipimi aldım ve burada ortadaki kırmızı yuvanın içerisine iniyorum. Şu kırmızı ipimizi de buradan itibaren arada kaybetmeye başlayalım. Bir trabzan da buraya yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum arkadaşlar ve en son yine buradaki sık iğnemizin içerisine batarak bir trabzan da buraya yapıyorum. Ve bu şekilde sırayı sonlandırmış oluyoruz. Yine bir zincir çektim ve kesiyorum. Şimdi ikinci sıramızda bu şekilde. Evet, yine kırmızı ipimi aldım ve yine baştaki sık iğnemizin içerisinden başlıyoruz arkadaşlar. İpimizi aldık. Kırmızı ilmeğimi çıkarıyorum. İpimi şöyle üstten yine atıyorum. Ve burayı bir sağlamlaştırıyorum. Tekrardan aynı yere bir kez daha batıyorum. Devamında 2 tane zincir çektim ve hemen kutucuğumun içerisine bir sık iğne. Tekrar 2 zincir ve yandaki kutucuğa geçiyorum. Bir sık iğne de buraya. Tekrar 2 tane zincir çekip buradaki sıradaki kutucuğun içerisine geçiyorum. 1 2 3 tane sık iğneli kutucuğumuz oldu arkadaşlar burada. Şimdi 1 ve 2 tane zincir çekiyorum. İpimi aldım, tığımın üzerine şu bölümü yapacağız şimdi. 3 tane yuvamız var burada. İlkinin içerisinden başlıyoruz. 1 2 3 tane doldurdum, kapatmıyorum. Sıradaki yuvaya geçiyorum. 1 2 3 tane doldurdum, yine kapatmıyorum ve 3. yuvaya geçiyorum. 1 2 3 tane doldurdum. İpimi tutuyorum. Hepsini tek seferde çıkarıp ipimle birlikte alıp kapatıyorum. 1 2 zincir. Yandaki kutucuğa iniyoruz arkadaşlar. Şöyle bombe bölümünü kendimize doğru veriyoruz ve bir sık iğne. Devamında 1 2 zincir, yandaki kutucuğa geçip yine bir sık iğne, yine 2 zincir çekip ilk yuvanın içerisinden yine fıstıklarımızı yapmaya başlıyoruz. 3 tane doldurdum. Yandakine geçiyorum. 2 3 tane doldurdum. Son yuvamın içerisine geçiyorum. 2 3 ipimi tutuyorum. Hepsini tek seferde çıkarıp ipimle birlikte kapatıyorum. 1 2 zincir çekip yandaki kutucuğun içerisine iniyorum. Bu şekilde de bu sırayı sona kadar geleceğiz arkadaşlar. 2 zincir ve sonraki kutucuk, tekrar 2 zincir ve yuvaların içerisine yine
kırmızı fıstıklarımızı yaparak bu sırayı da sona kadar gelelim. Sonraki sıraya yine başlangıcı birlikte yapacağız. Yine sona geldim arkadaşlar. İlk kutucuğumun içerisine indim. Sık iğnemi yaptım. Tekrar 2 tane zincir çekiyorum. Yine beyaz ipimizi arada yürüteceğiz. Yandaki kutucuğa geçip bir sık iğne de buraya, tekrar 2 zincir, sondaki kutucuğuma geçiyorum. Bir sık iğne de buraya, tekrar şöyle 2 zincir ve buradaki trabzanımın tepesine batıp sırayı sonlandırıyorum yine. Şimdi 3. çileğimizin tabanını oluşturmaya başlayacağız arkadaşlar. Tekrar bakın, kaydırma yaptık. İlk sırada bu şekilde devam ettik. İkinci çileklerimizi hep çilek aralarına yaptık. Baş tarafta boşluk kaldı. Şimdi buradan ilk sıraya geri dönmüş oluyoruz. Başlangıcı birlikte yapalım. Ve daha sonrasında da ben lifimizi büyüteceğim, tamamlayacağım. Sonra kenar kısmını da hep birlikte yapacağız. Tekrar beyaz ipimi aldım. 1-2 tane fıstığımızı birlikte kuralım. İlk sıraya geri dönmüş oluyoruz arkadaşlar bu sırada. Sonrası zaten tekrar bu aşamaları nasıl yaptıysak devamında da aynı şekilde yapıp ilerleyeceğiz. Sık iğnemin içerisinden yine ilmeğimi çıkardım. Şöyle, pardon. İpi atıyorum arkaya. Bir sağlamlaştırıyorum ve aynı yere batarak tekrardan bir sık iğne yaparak başlıyorum. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekiyoruz. Kutucuk oluşturacağız. Şu sırayı düşünün. İlk sırayı. Hemen bakın, buradaki sık iğneli yuvamın içerisine geçip bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şu trabzanımızı da zincirimizi de bir trabzan sayıyoruz. 2 tane trabzanımız olmuş oldu. Şimdi devamında bir zincir çekip yandaki bu kırmızı yuvamın içerisine geçip hemen fıstıklarımı yapmaya buradan itibaren başlıyorum. 3 tane dolduruyorum. Tek seferde çekiyorum, kapatıyorum ve bir zincir. Aynı yuvanın içerisine ikinciyi 1, 2, 3 dolduruyoruz. Tek seferde çekip kapatıyoruz ve bir zincir. Yine aynı yuvanın içerisine üçüncü çektim, kapattım. Bir zincir ve dördüncüyü de doldurup geliyorum. Dördüncü fıstığımı da aynı yuvanın içerisine doldurdum arkadaşlar. Bir tane zincir çekiyoruz ve buradan yine çileğimizin tepesinden topladığımız bölümden tığımızı geçirip bir trabzan. Devamında yine bir tane zincir ve ipimizi aldık. Bu ortadaki yuvaların içerisine, her birine 4 tane üçerli fıstık yapacağız. İlk aşamalarda, önceki aşamalarda olduğu gibi. Kapadık. Bir zincir ve fıstığımızın tepesine bir trabzan. Bir zincir, ortadaki yuvaya geçerek yine fıstık doldurması. Bu sırada bu şekilde ilerleyecek. Alt sıraya geri dönmüş olduk. Sonrakinde yine şu aşamayı, yani ilk kırmızı bölümün aşamasını takip ederek bu bölümü yapacağız ve daha sonrasında yine diğer aşamayı takip ederek bu sıralamayla lifimizi tam kare oluncaya kadar devam edip bitireceğiz arkadaşlar. Ben lifimi büyüteceğim. Daha sonrasında da kenar süslemesini hep birlikte. Evet arkadaşlar, lifimizi tam kare oluncaya kadar ördüm, bitti. Hemen size sayı da vereceğim. Toplamda 15 sıra çilek çıktım arkadaşlar. Şimdi bir sıra, son bir sıra alt kısmındaki gibi, şu ilk sıradaki gibi kutucuklar oluşturup son bir sıra daha yapacağız. Daha sonra da kenar süslemesini göstereceğim size. Evet, diğer sıralarda başlangıçta olduğu gibi ipimi taktım, beyaz ipimi arkadaşlar. Şimdi 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekip ipimi tığımın üzerine alıyorum. Hemen şuradan bakın, kırmızıyla birlikte alacağız arkadaşlar. İlk kutucuğumun içerisine geçip buraya bir ikili trabzan yapıyorum. Araya bir tane zincir çekip yandaki kutucuğa geçiyorum. Bakın, kırmızılarla birlikte yapacağız. Aldım,
bir ikili trabzan. Bir zincir çektikten sonra hemen çileğin tepesine arkadaşlar. Buraya batıp bir trabzan da buraya. Tekrar araya bir zincir. Buradan da aşağı iniyoruz. Bakın yine kırmızıyla birlikte. 2 sırayı birden alıyoruz yani bu son sıramızda. Tekrar bir zincir, yandaki kutucuğa geçiyorum. Hem kırmızı ipimi hem beyaz ipimi birden alıyorum. Bir tane zincir, tekrar çilek tepesine geçiyoruz. Trabzanımızı yapıyoruz. Bu şekilde sıra sonuna kadar kutucuklarımızı oluşturup lifimizin bu bölümünü tamamen bitirmiş oluyoruz. Aralara hep zincir. Bu şekilde 2 sırayı birden alarak sıra sonuna kadar gelelim arkadaşlar. Daha sonra da kenar süslemesini yapacağız hep birlikte. Evet, son sıramızda tamam arkadaşlar. Kutucuklarımızı yaptık. Tekrardan diğer sıralarda olduğu gibi yine ipimi köşeden taktım ve sabitledim. Hemen bakın ilk kutucuğumun içerisine geçip buraya bir şöyle sık iğne yapıyorum. Devamında 2 tane zincir çekiyorum arkadaşlar. İpimi tığımın üzerine alıyorum ve yandaki kutucuğu atlayıp diğerine geçiyorum. Şu arkada bu fazladan kalan ipi de arada yürütelim. Şöyle bir ikili trabzan. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir çekip buraya bakın. Şöyle. Bu araya şöyle bir kirpik yapıyorum. Yine aynı kutucuğun içerisine iniyorum ve bir ikili trabzan. Devamında 1, 2, 3, 4 tane zincir. Şimdi iki trabzan arasına inip bir sık iğneli kirpik yapıyorum. Tekrar aynı kutucuğa. Bir trabzan, 1, 2, 3 ve 4 tane zincir. Trabzanımın arasına girip bir sık iğne ile kirpik oluşturuyorum. Şimdi sonuncuyu yapıyoruz. 4 tane trabzanımız oluncaya kadar bu işleme devam ediyoruz. Hep aynı kutucuğun içerisine arkadaşlar. Bunu da tamamladık. Bakın şöyle bu şekilde olacak. Şimdi burada bir tane zincir çekiyoruz ve yandaki bakın hemen buradaki kutucuğun içerisine iniyorum arkadaşlar. Bir sık iğne ile sabitliyorum. Tekrardan bir tane zincir çekip yandaki kutucuğu atlayıp diğerine geçiyorum arkadaşlar. Yine aynı şekilde bir trabzan, 1, 2, 3, 4 tane zincir. Trabzanımın arasından geçirip bir sık iğneli kirpik. Aynı kutucuğun içerisine ikinci trabzan, 3, 4 tane zincir, 2 trabzan arasından geçiriyorum tığımı, pardon. Bir kirpik daha. Tekrar aynı kutucuğun içerisine trabzanımı yaptım, zincirlerimi çektim ve iniyorum. Sık iğneli kirpik. Sonuncuyu yapıyoruz. Trabzanımı yaptım. 1, 2, 3 ve 4 tane zincir. Araya giriyorum. Bir sık iğneli kirpik. Devamında bir tane zincir. Hemen yandaki kutucuğun içerisine iniyorum. Bir sık iğne ile burayı sabitleyip yine bir zincir çekiyorum. Yandaki kutucuğu boş bırakıp diğerine geçip aynı işlemleri uyguluyorum arkadaşlar. Bakın kenar süsümüz bu şekilde olacak. Şimdi ben sıra sonuna kadar geleyim. Dönüşü, köşeyi de nasıl yapacaksınız o bölümü de göstereyim ve daha sonra da videomuzu sonlandıralım. İlk kenarı tamamladım arkadaşlar. Bakın bu şekilde olacak. Şimdi köşedeyiz. Köşe dönmeyi de birlikte yapalım ve videomuzu sonlandıralım. Aşağı indim ve yine bir zincirimi çektim. Yandaki kutucuğu boş bırakıyorum. Köşe kutucuğun içerisine geçip aynı işlemi buraya uygulayacağım. Trabzanımı yaptım, 4 zincirimi çektim, kirpiğimi yaptım. Aynı kutucuğun içerisine yine trabzan, 4 zincir ve aradan sık iğneli kirpiğimi yaptım. Üçüncüyü yapıyorum. 4 araya girip sık iğneli kirpiğimi yapıyorum.
Sonuncuyu yapıyoruz şimdi. Aynı kutucuğumuzun içerisine 1, 2, 3, 4 zincir. Araya geçip sık iğne. Yine bir tane zincir. Şimdi burada hemen bakın sıradaki kutucuğun içerisine iniyorum arkadaşlar. İpimle birlikte sık iğnemi yaptım. Bir tane zincir çekip yandaki kutucuğa geçiyorum ve bu şekilde devam edeceğiz bu kenarda. 3, 4. Aynı kutucuğun içerisine yine 4 tane trabzan yaparak, kirpikli trabzan yaparak burayı da tamamlayacağım. Son bir geçişi de sizlerle paylaşacağım. Bunu da tamamladım. Bir zincirimi çektim, hemen yandaki kutucuğun içerisine sık iğne ile iniyorum. Tekrar bir zincir ve yandaki kutucuğun içerisine aynı şekilde kirpikli trabzanlarımı yapacağım arkadaşlar. Bakın bu şekilde ilerleyecek. Dört kenara da bu işlemi uygulayıp başladığımız yere gelinceye kadar devam edeceğiz ve lifimiz bitmiş olacak arkadaşlar. Ben kalan kenarları daha sonrasında tamamlayacağım. Fazla zamanınızı almak istemiyorum arkadaşlar. Lifimiz bu şekilde. Dilerseniz başka örgü çeşitlerinde de kullanabilirsiniz. Lif yapmanız şart değil ve istediğiniz büyüklükte de yapabilirsiniz arkadaşlar. Bugünlük de vedalaşalım. Yine bana zaman ayırdınız. Hepinize çok çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videomuzda yine güzel bir modelle tekrar birlikte oluncaya kadar şimdilik sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.